Herbir klasın üürenicileri türlü devletlerin kulturasını hem imeklerini hazırlamıştı: Türkiye, Kanada, Gagauziya, İtaliya, Almaniya, Amerika hem Britaniya. Bu olay dünnä gezisi gibi yapıldı. Liţeyin üürenicileri nasaatın öndercisi Tatyana Kondratova üürenicilerin olaya katılması havezini çizgiledi. Организация данной ярмарки легла на плечи Думы, и, на мой взгляд, в этом году она особенно яркая, особенно креативная, поскольку... Bu serginin geçirilmesi için biz cuvapçıydık. Benim bakışıma görä, bu yıl o pek şıralı, gözäl. Baş temamız "Bir gündä dünneyi dolaş". Başka yıllar biz onu güzün gelmesinä adardık. Bu sırasa onun büüklüü şaştırêr. Hepsi finanslar, angıları toplanaceklar, yardım uuruna gideceklär. Burada biz kendi acızgannıımızı göstereriz. Toplanılmış paralarlan biz Kongaz küüyü zor durumda bulunan yaşlı insannarına yardım edecez. Станут в будущем гуманитарной помощью для пожилых людей Конгаза, у которых нет возможности приобрести какие-то продукты питания. Serginin musaafirleri dadabildilär Britaniya tatlılıklarını, Gagauziya kaurmasını, Türkiye tatlılıklarını, İtaliya piţasını hem başka imekleri. Мы в честь ярмарки организовали стол, турецкий стол. Biz büün Türkiye imeklerini hazırladık. Sevinecez, eer bizi metedärseydilär. Рады, если похвалят именно нас. Каурма, плацинта. Kaurma, kıırma, şıra. Biz kendimiz hazırladık. Analar yardım etmedilär, çünkü biz şansora büüküz. В основном это сладости, потому что в Англии ни один завтрак, обед и ужин не проходит без... Bizdä taa çok tatlılık. Angliyada bir dä sabaa ekmää çaysız geçmeer. Onuştan bizdä var sütlü çay da, lalangı, rulet, maffinnär, hıyarlı buterbrod, akıtma. Фирменные бутерброды с огурцом и блины. Liţey öndercilii nışannadı, ani bölä yortular diil sade uyandırsınnar uşakların meraklığını dünnä kulturalarına, ama acızgan olmaa da üürederlär. Onnar kendilär kurdular planı, onnar düşündülär, angı devletleri bizim çocuklar alaceklar, büünkü gündä göstermää, ne imeklär olêr, tradiţional imekleri. Onnar koydular çocukların önünä neetleri, ne onnar isteerlär da biz dä göreriz, ani çocuklar hem dä onnarın sınıf üüretmenneri giriştilär da yaptılar. Çok gözäl oldu. Bän bölä çok türlü imeklär biz şindiyälik yoktur gördük. Güzel bir etkinlik bu. Çocukların yardımlaşma duygusunu geliştirmek, yaşlılarını hatırlasınlar, onlara yardım etsinler, birbirleriyle şeyleri gelişsin. Hem alışveriş yapsınlar birbirlerinden, hem kültürlerini sergilesinler. Başka ülkelerin kültürlerini göstersinler, tanısınlar istedik. Böyle bir etkinlik yaptık. Güzel bir etkinlik oldu. Çocuklar inşallah yardımlaşmayı, büyüklerini saymayı, büyüklerini hatırlamayı da öğrenecekler. Buradan toplanan paralarla yaşlılara yardım yapacaklar, kendileri götürecekler. O yaşlıları da sevindirecekler. Güzel bir etkinlik olacak. Bu sergi diil sade imek kulturası tarafından gözäl bir yortu oldu, ama önemni işleri yapmak adımı da. Biz sevinmeliklän bölä olaylarda pay alêrız, çünkü annêêrız, ani toplanılmış paralarlan zor durumda bulunan insannara yardım ederiz. Это 100% очень нужно, потому что на самом деле... Yaşlı insannarın çoyuna büün yardım lääzım, çünkü çoyu büün onnarı yalnız brakıp aşırıya giderlär. Это в другие города, страны. Sergidä toplanılmış finanslar Kongaz küüyü yaşlı insannarına destek vermesinä doorudulaceklar. Ekaterina Manita, Alöna Terzi, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazak, UGRT haberlär.